Wow, lihat teman-teman, di sini ada tumpukan mainan berlumpur. Widih, sepertinya mainan ini sangat berlumpur, teman-teman. Wow, beneran teman-teman. Mainannya berlumpur sekali, lihat. Widih. Oke teman-teman, sekarang mainan ini kita kumpulkan dalam keranjang ini. Let's go. Wow, benda apa ini? Widih, sangat kotor berlumpur. Wow, ada mainan pesawat sepertinya. Wih, ada mainan hewan. Keren. Widih, yang ini benda apa teman-teman? Nanti kita lihat sama-sama setelah kita bersihkan. Wow. Widih, sangat kotor berlumpur. Wow, ada mainan palu. Wih, sepertinya ini mainan hewan. Wahai, mantap. Nah, satu lagi teman-teman. Oke, mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman. Sudah ada air bersih. Oke, kita bersihkan mainan-mainan yang berlumpur ini. Wow, kira-kira mainan apa ini teman-teman? Wadidaw, ada motor balap. Keren. Lanjut teman-teman, kita bersihkan lagi. Widih, ada ayam jago. Mantul. Wow, sangat kotor berlumpur mainannya. Wih, hehe, ini mobil ambulan. Keren. Lanjut teman-teman. Wow, ada truk pasir. Mantap. Wow, keren-keren sekali mainannya. Wih, hehe. Widih, sudah bersih teman-teman. Ada mobil bus telolet. Keren. Wow, sangat kotor berlumpur. Wadidaw, ini truk pasir. Mantap. Benda apa ini teman-teman? Sepertinya mainan tembak-tembakan. Coba kita bersihkan ya. Wow, beneran teman-teman. Ini mainan tembak-tembakan. Lanjut, kita bersihkan lagi. Wow, lihat, sangat kotor berlumpur mainannya. Nah, sudah bersih. Ini mobil balap. Keren. Wow, mobil apa ini? Coba kita bersihkan. Widih, ada mobil Slender. Mantul. Wow. Kotor. Wadidaw, lihat teman-teman, ada kereta api Thomas. Wajahnya resah, dia tak tahu kenapa tapi ada yang salah. Mantap sekali. Wow, ini sepertinya hewan. Widih, beneran, ini ayam jago. Mantap. Lanjut teman-teman, kita bersihkan lagi. Wow, benda apa ini teman-teman? Coba kita bersihkan. Wih, hehe, ada monyet. He's jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mantap. Wow, sangat kotor.
Wadidaw, lihat teman-teman, ada pesawat terbang. Keren sekali mainannya. Wahai. Widih. Wow, ini mobil balap warna biru. Mantap. Nah, kita bersihkan lagi. Udah kelihatan warna merah. Wahai, lihat teman-teman, ada kereta api Thomas. Oke teman-teman, lanjut. Kita bersihkan lagi. Widih, widih, ada Seppi. Mantul. Nah, satu lagi. Wadidaw, lihat teman-teman, ada Palutor. Keren. Nah, mainannya sudah kita bersihkan semua ya teman-teman. Hari ini sampai di sini dulu. Sampai jumpa pada video selanjutnya. Bye bye.